yapıyorsunuz canım? Kapıyı çok ses çarptı. Hafif bir sinirlenme durumları var ama neyse. Herkese merhabalar. Hoş geldin kanalıma. Bana mı güldü? Yok. Hoş geldin kanalıma ve videoma. Erciyes Dağı'na geldik ve sonra da Kapuzbaşi Şelalesi'ne gideceğiz sonra. Kapuzbaşi Şelalesi nerededir eğer diye sorarsanız Yahyalı'da. Biliyorum. Annem arkadan Yahyalı'da diyor. Ama biliyorum. Kayseri'nin bir ilçesi Yahyalı. Halam ve eniştem. Babam. Ve annem. Çok soğuk. Aa, titrelere bakar mısın? Erciyes dağlarından gelen su. Evet. Çünkü yola çıkıyoruz. Bay bay. Çok soğuk. Anne iş nasılsın? Dondum. Annem çok dondu. Yollarda doğal böğürtlen gördük ve dedik ki toplayalım. Hangilerini alacağız? Şunlar mı yeniyor? Çok tatlı. At ağzını. Tadı da güzel. Aa, tadı çok güzel. Evet, bunlar biz çocukluğumuzun meyvesi. Şunlara bakın. Ben yedim. Galiba olmamış ama aldım. Çocukluğumun meyvesi. Çok dikenli oldu yalnız. Evet ya, ellerim acıyor toplarken. Dime girdi. Diken. Savaş ne yapıyorsun? Neyse, ben çekim mi yapıyorum sanıyorsun? Bunlar dibinde yılan olur değil mi? Ay, ne yılanı? Allah korusun anne. Da. Yılan çok mu olur? Hala bunların dibinde yılan olurmuş. Çok. Gelmez değil mi buraya? Aşağılardan çok almayın, işemişler burada. İşememişler midir sence? Oo, sen fazla toplamışsın. Evet. Samimiyim Çıkarsanız camımı kapatsınız bari. Efendim? Teyzenin orada ben. Aa, reçeli bu mu? Ha, onu bir reçel teyzenin. Anne ya. Bunun ben ilk kez reçelini yemiştim. O kadar güzel bir yarım saat Reçel dolaşacağız, tane dönüp yemem geleceğiz. normalde. Öyle Ama yapacak. başka bir şey yok. Böyle böyle yiyorsun. Çok güzel. Çek. Küçükken çıkardık buraya böyle. Kuzenlerle, abimlerle. Allah'ım çok güzeldi. Şimdi tek başıma. Çok güzel bir şey. Ama çok esiyor. Şelale mi olacaksın? Uzun bir yolculuktan, ürünlü bir yoldan
yoldan sonra çok şükür gelebildik ve fotoğraf çekildik güzelce. Biraz da eğlendik. Şimdi tekrardan dönüş vakti. Çünkü yol çok fazla ve biraz mide bulandırıcı. Akşama kalmamak en iyisi olur. Ve gidiyoruz artık. Yolculuk geri başlasın. Kayseri. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok da uzatmak istemiyorum artık. Tadında bırakmak istiyorum. Güzel videolarda inşallah yine karşınızda olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.